Merhabalar sevgili örgü severler, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bu videomda bu görmüş olduğunuz tomurcuklu roba modelinin anlatımını yaptım. Modelimiz hem yetişkin hem çocuk örgülerinde kullanabileceğiniz, yapılışı kolay, duruşu gayet şık bir model. Sizlere bu videoda ben küçük bir numune parça üzerinde bu robanın anlatımını baştan sona yapacağım. Adım adım uygulamasını birlikte yapacağız. Sizler istediğiniz ilmek sayısıyla başlayarak istediğiniz bedende örebilirsiniz. Modeli 1-1,5 yaş için örmek isteyenler başlangıç sayılarını 99 ilmek yapmalılar. Modele 2-3 yaşa uygun şekilde başlamak isteyenler ilmek sayılarını 105 ilmek yapmalılar. Her defasında modeli bir beden büyütmek için, bir motif daha fazla yapmak için 6 ilmek ilave etmemiz gerekiyor başlangıç sayımıza. Yani 1-1,5 yaş için 99 ilmek, 2-3 yaş için 6 ilmek fazla 105 ilmek, 4 yaş için başlayacaksanız mesela 111 ilmek olacak şekilde bu şekilde her defasında 6 ilmek motife ekleme yaparak istediğiniz büyüklükte örebilirsiniz arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz robayı ben 1-1,5 yaş için hazırladım. Bu sayılarla başladığımda toplam 13 tomurcuk olacak şekilde ördüm ve bu aralarda kalan ajur kısımları da toplam 14 tane olmuş oldu. Bir büyük beden başladığınızda bir motif fazla olmuş olacak. Yani bir tomurcuk fazla olmuş olacak. 14 tomurcuk olmuş olacak ve bu ajurlu kısımlarda 15 tane olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi parçama ben 33 ilmekle başladım. İlk sıradan itibaren detaylı anlatımını şimdi biraz sonra beraber yapacağız. Birebir aynısı olacak. Bu 33 ilmekle başladığımızda şöyle 2 motiflik bir anlatım yapmış olacağım ben sizlere. Yani şuraya kadar olacak arkadaşlar. 2 tomurcuk ve 3 tane aradan oluşan bir parça. Her iki tarafta böyle lastik çalışması yaparak ilerlemiş olacağım. Yani bu yapacağım numune üzerinde anlatacağım anlatımımı birebir takip ettiğinizde istediğiniz genişlikte robonuzu siz oluşturmuş olacaksınız arkadaşlar. Modelimiz biraz ilmek sayısı normalden fazla başlanması gereken bir model. O yüzden başlangıçta ilk sıradan itibaren çift lastik uygulamasıyla modelimize başlıyoruz. Yaka kısmının fazladan açılıp sünmüş bir görüntüye sahip olmaması için öncelikle lastiğimize çift lastik uygulamasıyla başlayacağız. Lastik kısmında bir süre çift lastik ördükten sonra normal bir ters bir düz lastikle devam edeceğiz. Ve ön patlarımızda yine bir ters bir düzle devam ederek örgümüz boyunca ilerleyeceğiz. Ve örgümüzün kenar kısımlarında şuralarda da biye çalışması oluşturacağız. Sondaki 2 ilmeklerle bu biye çalışmasını da yapacağız. Bu ön patlarımızda daha düzgün bir görüntü elde etmek için detaylı bir şekilde adım adım uygulamasını birlikte yapacağız arkadaşlar. Yeleğim için ve bu parça için 100 gramı 250 metre uzunluğunda bir bebek ipi kullandım arkadaşlar. Bu şekilde but kalınlıkta ip uyguladığımda bu ölçüleri elde etmiş oluyoruz. Şimdi şişime 33 ilmek attım. İlk sıradan itibaren birlikte başlayalım. Sizler istediğiniz büyüklükteki ilmek sayınızı atın. Yani 1-1,5 yaş için örecekseniz 99 ilmek, 2-3 yaş için örecekseniz 105 ilmek olacak şekilde ilmeklerinizi attıktan sonra ilk sıramıza başlıyoruz. Şişime gereken ilmek sayısını attıktan sonra örgümün arka yüzünde ilk sıramdayım. Bu sıradan itibaren çift lastik uygulamasına başlayacağız. Kenarlardaki ikişer ilmeğimiz yani sıra başındaki 2 ilmeğimiz ve sıra sonundaki 2 ilmeğimizle de biye çalışmasını yapacağız. Bu sırada bu biye için olan ilmeklerimi ters öreceğim. İlk 2 ilmeğimi ters örerek sırama başlıyorum. 1 2 2 ilmek ters ördükten sonra ipimi arkaya alıyorum ve bir ilmek düz olarak örüyorum. Sonrasında ipimi öne alıyorum ve bir ilmek örmeden şişime alıyorum. İpimi arkaya alıyorum, bir ilmek düz örüyorum. İpimi öne alıyorum, bir tane örmeden alıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyorum. Çift lastik uygulamamızda
Bütün sıralarda yapacağımız işlem bu şekilde olacak arkadaşlar. Örgümüzün hem ön yüzündeyken hem arka yüzündeyken sadece düz ilmeklerimizi öreceğiz. Ters ilmeklerimizi örmeden almış olacağız. Yani bir sıra boyunca aslında sadece düz ilmekleri örüyor olacağız. Böylece çift lastik uygulamasını yapmış olacağız. Sıra sonunda 2 ilmeğim kalana kadar bu şekilde ilerliyorum. Sıramın sonunda 2 ilmeğim kaldı. Sıra başında olduğu gibi bu ilmekleri ters olarak örüyorum. Bundan sonraki sıralarda bu ilmeklerle biye çalışması yapacağım. Ve sıramı tamamlayıp örgümün ön yüzüne geçtim. İkinci sıramdayım. Biye çalışması yaparken sıra başındaki ilmeklerimizi örmeden alarak başlayacağız. Yani bu 2 ilmeğimizi sıranın başındayken örmeden alacağız. Sıra sonunda öreceğiz. Bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden bu şekilde şişime aldım. Yanında bir ilmek daha örmeden şişime alıyorum. Şimdi önümde bir ters ilmeğim var. Arka yüzde olduğu gibi ön yüzde de onu örmeden şişime alacağım. Bu çift lastik uygulaması uyguladığımız sürece ters ilmeklerimizi daima örmeden alacağız. Düz ilmeklerimizi öreceğiz. Her iki yönde yapacağımız çalışma bu olacak arkadaşlar. İlk 2 ilmeğimizi biye çalışmamız için örmeden aldıktan sonra ipimi öne alıyorum ve bir ilmek tersimi örmeden şişimin üzerine alıyorum. İpim öndeyken bu şekilde örmeden alıyorum. Sonrasında ipimi arkaya alıyorum ve bir ilmek düz olarak örüyorum. İpimi öne alıyorum. Bir ilmek ters ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi arkaya alıyorum. Düz ilmeğimi örüyorum. İpim önde, ters ilmeğimi örmeden alıyorum. İpim arkada, düz ilmeğimi örüyorum. İpim önde, ters ilmeğimi örmeden alıyorum. İpim arkada, düz ilmeğimi örüyorum. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde ilerliyoruz. Sıra sonunda 2 ilmeğimiz kalana kadar bu şekilde ilerledik. Sıramızın sonundaki 2 ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Ön yüzde olduğumuz için bu biye yapacağımız ilmekleri düz olarak örüyoruz. Ve örgümüzün arka yüzüne 3. sıramıza geçiyoruz. Bundan sonraki sıralarda daima bu sıra başındaki 2 ilmekleri örgümüzün başındayken, sıra başındayken örmeden alacağız. Sıra sonunda öreceğiz. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Bu 2 ilmeğimizi önceki sırada düz olarak ördük. Bu sırada örmeden şişimize alıyoruz. Sadece sıra başında bu ilmeklerimizi örmeden alıyoruz. Sıra sonunda herhangi bir işlem yapmadan normal şekilde örüyoruz. Bu 2 ilmeğimizi örmeden şişimizi aldıktan sonra ipimizi arkaya alıyoruz ve önümüzde düz ilmeğimiz var. Onu düz olarak örüyoruz. Tekrar ipimizi öne alıyoruz ve örmeden aldığımız ters ilmeğimizi yine örmeden şişimize alıyoruz. İpimizi arkaya alıyoruz. Bir ilmek düz örüyoruz. İpimizi öne alıyoruz. Ters ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İpimizi arkaya alıp bir ilmek düz örüyoruz. İpimizi öne alıp bir ilmek örmeden şişimizi alıyoruz. İpimiz arkadayken bir ilmek düz örüyoruz. İpimiz öndeyken bir ilmek örmeden alıyoruz. Çift lastik uygulaması hep bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Herhangi bir farklı işlem yapmaksızın her sırada hem ön yüzde hem arka yüzde düz ilmekleri örüyoruz. Ters ilmekleri örmeden alıyoruz. Dikkat edeceğimiz nokta, ters ilmekleri alırken ipimiz arkada değil önde oluyor. Yani ilmeğimizin önünden bu şekilde geçiyor ipimiz. Ters ilmekleri alırken buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Sıranın sonuna geldiğimizde arka yüzde olduğumuz için bu biye yapacağımız bu ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz.
ve örgümüzün ön yüzüne 4. sıramıza geçiyoruz. Sıra başındayız. Biye çalışmamıza devam ediyoruz. Biye çalışmamızı nasıl yapıyorduk? Sıra başında daima ilk 2 el ilmeğimizi örmeden alarak yapıyoruz. İlk ilmeğimi ve yanındaki ikinci ilmeğimi örmeden şişime aldım ve ipimi öne aldım. Sıradaki ilmeğim ters olduğu için onu örmeden şişime alıyorum. İpimi arkaya alıp düz ilmeğimi örüyorum. İpimi öne alıp ters ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi arkaya alıp düz ilmeğimi örüyorum. İpim öndeyken ters ilmeğimi örmeden alıyorum, düz ilmeğimi örüyorum. Ters ilmeğimi örmeden alıyorum, düz ilmeğimi örüyorum. Bu şekilde bu sıramı da tamamlıyorum. Sıra sonuna geldiğimde bu sıra sonundaki 2 ilmeğimi zaten artık görüntüsü belli olmaya başladı biye ilmeklerimizin düz olarak örüyoruz. Ön tarafta bunları daima ön tarafta düz ilmek görüntüsü olacak şekilde her iki tarafta örüyoruz biye ilmeklerimizi ve arka yüze geçiyoruz. Şu an örgümüzü 4 sıra bir 4 sıra çift lastik uygulaması yaparak örmüş olduk. Baktığımızda örgümüzün ön yüzünde 2 sıra ve arka yüzünde 2 sıra örmüş olduk. Şu an örgümüzün 5. yüzünde ve arka sıradayız. Bu sıradan itibaren örgüme normal bir ters bir düz lastikle devam edeceğim. Biye çalışmalarımı aynı şekilde sıra başındaki ilk 2 ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve ilmeklerimi bu sırada ilmek yönüne göre örüyorum. Düz ilmeğimi düz, ters ilmeğimi ters örüyorum. Düz ilmeğimi düz, ters ilmeğimi ters örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Normal şekilde lastiğimi örerek sıramı tamamlıyorum. Sıramın sonunda 2 ilmeğim kalana kadar ördüm. Bu 2 ilmeğimi de arka yüzde olduğum için ters olarak örerek bir çalışmamı yapıp sıramı tamamlıyorum. Ve örgümün ön yüzüne geçiyorum. Dediğim gibi bundan sonra bir süre klasik bir ters bir düz lastikle devam edeceğim. Bu sırada aynı zamanda ilk ilik çalışmamı da yapacağım. Kız bebek için ördüğüm için sıramın sonunda şu kısımda iliğimi açacağım. Böylece örgümün sağ ön parçasında ilik kısmı oluşmuş olacak arkadaşlar. İlk 2 ilmeğimi bir çalışmam için örmeden şişime aldım ve normal bir ters bir düzle devam ediyorum. Evet. Şöyle sıramın sonunda 5 ilmeğim kalana kadar ilmeklerimi örüp geldim. 5 ilmeğim kaldığında şimdi ilik çalışmamı yapıyorum. Bir tane doluyorum. Sıradaki 2 ilmeğimi ilmeklerimin solundan şuradan birlikte alıyorum. Yani bu şekilde değil de bu şekilde birlikte alıyoruz. Ve kalan ilmeklerimizde yine bir ters ve sonda kalan 2 ilmeğimi düz olarak örerek sıramı tamamlıyorum. Bu şekilde yaptığımız zaman şöyle 2 düz ilmeğin arasında bir boşluk ilik açmış oluyoruz düğmemiz için. Ve arka yüzden örgümüze devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle ön yüzden baktığımda 1, 2, 3, 4 sıra lastik örmüşüz gibi gözüküyor. Tabii çift lastik kısmını aslında daha fazla örmüş olduk. Bu lastik çalışmamızı 8 sıraya tamamlıyoruz. Yani üzerine 4 sıra daha lastik olarak örüp geldikten sonra örgümüzün yaka kısmını tamamlamış oluyoruz ve sonrasında model kurulumuyla devam edeceğiz. Örgümüz boyunca kenarlardaki bu biye çalışmalarını devam ettireceğiz. Bu ilmeklerimizi daima sıra başında örmeden alacağız. Bu şekilde biye çalışmamız devam etmiş olacak arkadaşlar. Lastiğimizi 8 sıraya tamamlayıp geliyoruz. Lastiğimi 8 sıraya tamamlayıp geldim. Şu an örgümün ön yüzündeyim ve model kurulumuna başlıyorum. Bu arada ilik çalışmaları da size göstermek istiyorum. Gösterdiğim yöntemle iliklerimizi açtığımızda bu şekilde
2 düz ilmeğin arasında düzgün bir şekilde ilmeğimizi açmış oluyoruz. Şimdi bu sıradan itibaren kenarlardaki 8'er ilmeğimizi ön lastikler olarak devam edeceğiz. Yine bir ters bir düz olarak devam edeceğiz. Kalan ilmeklerle model kurulumunu yapacağız. Sıra başındaki ilk 2 ilmeğimi örmeden şişimi alarak başlıyorum. Aynı şekilde bir çalışmamı devam ettireceğim örgüm boyunca. Bu şekilde 2 ilmeğimi örmeden aldım. Yanında 6 ilmek daha bir ters bir düz olarak örüyorum. 8 ilmeğe lastik kısmını tamamlamış oluyorum. 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 ilmek lastiğim için ördükten sonra bir tane dolama yapıyorum ve önündeki 5 ilmeği düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Sonrasında bir dolama, bir düz ve bir dolama yapıyorum ve tekrar 5 ilmek düz örüyorum. Devam ediyorum. Bir dola, bir düz, bir dola yapıyorum ve sıradaki 5 ilmeği düz olarak örüyorum. Sıramın sonuna kadar bu şekilde ilerliyorum. Sizler de benim gibi motifinizi devam ettirdiğinizde en son 5 ilmek düz ördükten sonra şişinizde sol tarafta 8 tane kenar pat ilmekleriniz kalmış olacak. 5 düzümü ördükten sonra son bir dolama yapıyorum ve lastik kısmını örerek sıramı tamamlıyorum. Bir düz, bir tersle lastiğime devam ediyorum. Sondaki 2 ilmeğimi ön yüzde olduğum için düz olarak örüyorum. Ve sıramı tamamlayıp arka yüze geçiyorum. Bu roba modelimizde arka yüzlerde bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Onun dışında arka yüzlerde herhangi bir farklı işlem yapmayacağız arkadaşlar. Arka yüzler daima kenarlardaki 8'er ilmekler ön lastikler olarak bir ters bir düz lastik olarak devam edecek. Ortada kalan ilmeklerimizin tamamı doladıklarımız dahil ters olarak örülerek devam edeceğiz. Sıra başından ilk 2 ilmeğimi örmeden alıyorum. Yanında 6 ilmek daha ön lastiğim için bir ters bir düz örüyorum. 5, 6, 7 ve 8. 8 ilmek lastikten sonra bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sıramın sonunda 8 ilmeğim kalana kadar bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. 8 ilmeğe geldiğimde yine ilmek yönüne göre bir ters bir düz örerek sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde olduğum için sonda kalan 2 ilmeğimi ters örüyorum ve sıramı bitirmiş oluyorum. Tekrar ön yüze geçiyorum. Modelimizin 3. sırasında ön yüzdeyiz. Model kurulumuna devam ediyoruz. İlk 2 ilmeğimi örmeden şişimi aldım. Yanında 6 ilmek lastiğimi yine örüyorum. Sekiz ilmek lastik olarak ördükten sonra yine bir tane dolama yapıyorum. Şimdi bu önümdeki 5 ilmeği her iki taraftan ortaya doğru daraltmalar yaparak ilerleyeceğim. Her iki taraftan 2 ilmeklerimi birlikte alarak böyle bir üçgen görüntüsü oluşturacağım burada. Bir tane dolama yaptıktan sonra önümdeki ilmeğin yönünü çeviriyorum. Tabii ilmek alış yönünüzden dolayı sizin zaten ilmekleriniz bu şekilde gözüküyorsa normal şekilde bu öndeki 2 ilmeğinizi bu şekilde alarak kesim yapıyoruz. İkisini birlikte örgümün soluna doğru, bu tarafa doğru kesim yapmış oluyorum. 8 ilmek lastikten sonra bir doladım. 2 ilmeği birlikte aldım. Bir ilmek arada düz örüyorum ve bu pardon 1 2 3 ilmek 3 ilmek düz örüyorum ve sonda kalan 2 ilmeği yine bu defa sağa doğru bakacak şekilde kesim yapacağım. Bu defa ilmeklerimi bu yönden değil sol kısımdan şuradan birlikte alarak kesiyorum.
ve bir tane doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane doluyorum. Bu aradaki bir ilmekler, dolamaların arasında kalan bir ilmekler üzerine tomurcuk yapacağım. Sürekli düz olarak arada bir ilmek düz olarak örülecek olan ilmekler. En sonunda model bitiminde üzerine dediğim gibi tomurcukları yapacağız. Bir ilmek düz ördüm, bir tane doladım. Buradaki motif çalışmamı tekrar ediyorum. İlk ilmeğimin yönünü çeviriyorum. İki ilmeği birlikte bu şekilde alıyorum, kesiyorum. Arada 3 ilmek düz örüyorum. Sonrasında 2 ilmek daha birlikte alacağım. Bu defa ilmekleri sol kısımdan şuradan birlikte alıyorum. Tekrar bu bir ilmek kısmına geldim. Bir tane doladım. Bir ilmek düz ördüm. Bir tane doladım ve buradaki şuradaki kesimlere devam ederek ilerliyorum. 2 ilmeğimi birlikte alarak örüyorum. 3 ilmek arada düz örüyorum. Ve yine 2 ilmek birlikte bu defa soldan sağa doğru şu şekilde birlikte alarak örüyorum. Ve bir ilmek dolama yapıyorum. Sıramın sonuna geldiğimde siz de bütün motiflerinizi bitirdikten sonra sıramızın sonuna lastik kısmına geldiğimizde sıra başında olduğu gibi en son bir dolama yapıyoruz ve lastiğimizi örüp sıramızı tamamlıyoruz. Arka yüze geçiyorum. Arka yüzde bütün ilmeklerimi ters olarak örüp tekrar ön yüze geçip devam ediyorum. Arka yüzü örüp geldim. Ön yüze geldim. Lastiğimi ördüm. Model kurulumuna devam ediyorum. 8 ilmek lastikten sonra bir tane düz örüyorum. Bir tane doluyorum ve bu üçgen tepesini oluşturmaya devam ediyorum. Üçgenim için şu an önümde 5 ilmeğim var. Bu sırada bu ilmeği 3 ilmeğe düşüreceğim. Önceki sırada şu dolamalarla birlikte 7 ilmek elde etmiştim. Onları kenardan keserek bu sırada 5 ilmeğe düşürmüş oldum. Şimdi bu sırada da 3 ilmeğe düşürerek devam ediyorum. 8 ilmekten sonra bir düz ördüm. Bir doladım. Önümdeki ilmeğin yönünü çeviriyorum. Arkasındaki ilmekle onu birlikte örüyorum. Arada bir ilmek düz örüyorum ve yine 2 ilmeği bu defa sol kısımdan şuradan birlikte alarak örüyorum. Bu şekilde biraz daha bakın şöyle üçgenler netleşmiş, üçgen kısmı netleşmiş oldu. Bir dolama yapıyorum ve önümdeki 3 ilmeği düz olarak örüyorum. 1 2 3. Tekrar bir dolama yapıyorum ve üçgen kısmına tekrar gelmiş oldum. Yine önümdeki ilmeği arkasındakiyle birlikte bu şekilde alıyorum. Bir ilmek düz olarak örüyorum. Yine 2 ilmeği birlikte şu şekilde soldan birlikte alarak örüyorum. Bir ilmek doluyorum ve 3 ilmek düz örüyorum. Son bir motif daha birlikte yapalım. Bir tane doluyorum. Bu üçgenin tepesindeki ilk 2 ilmeği bu şekilde örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Tekrar 2 ilmeği birlikte bu defa soldan alarak birlikte örüyorum. Bir tane doluyorum ve bir ilmek düz örüyorum sıramın sonunda. Sizler de motiflerinizi tamamladığınızda en son bir dolama ve bir düz ilmek örerek sıranızı tamamlayacaksınız. Sonrasında lastik kısmımızı tamamlıyoruz. Arka yüzde ilmeklerimizi ters olarak örüp sıramızı tamamlayıp tekrar ön yüze geliyoruz. Arka yüzü tamamlayıp tekrar ön yüze geldim. 8 ilmek lastiğimi örüyorum. 8 ilmek lastikten sonra önümdeki 2 ilmeği düz olarak örüyorum. Tekrar üçgen tepesine geldim. Bu defa üçgenin üstünde kalmış olan 3 ilmeği tek ilmeğe düşürerek yani üçgenin tepesini kapatarak bu sırada devam edeceğim. 2 düz ilmekten sonra bir tane dolama yapıyorum. Önümdeki ilk ilmeği bu şekilde örmeden şişimi alıyorum. Yanındaki 2 ilmeği ilmeklerimin sol kısmından yine şuradan şu kısımdan birlikte alarak örüyorum.
Sonrasında örmeden aldığım bu ilk ilmeğimi diğerlerinin üzerinden bu şekilde geçiriyorum. Böylece bu üçgen kısmını kapatmış oluyorum. Ve tekrar bir dolama yapıyorum. Önümde şöyle bir sonraki ajur kısmına kadar 5 ilmek gözüküyor. Bu 5 ilmeğimi düz örerek devam ediyorum. Bir dolamadan sonra 5 düz örüyorum. 1 2 3 4 5. İlk motifimi bu şekilde tamamladıktan sonra tekrar üçgen tepesine geliyorum. Aynı işlemleri uyguluyorum. Bir tane dolama yapıyorum. Önümdeki ilk ilmeği örmeden şişime alıyorum. Yanındaki iki ilmeği ilmeklerimin sol kısmından şuradan birlikte alıyorum. Örmeden aldığım ilk ilmeğimi diğerinin üzerinden bu şekilde geçiriyorum. İlmeğim üçgen kısmının tepesini kapatmış oluyorum. Tekrar bir dolama yapıyorum ve önümdeki 5 ilmeği sonraki üçgen kısmına kadar, şu ajur kısmına kadar olan 5 ilmeği düz olarak örüyorum. Sizler de bu şekilde ilerleyerek sıramızın sonuna kadar tamamlayalım. Sonda yine bir tek böyle üçgen tepesi kalmış olacak. Bir dolama yapıyoruz. Önümüzdeki ilk ilmeği örmeden alıyoruz. 2 ilmek birlikte alıyoruz ve bu şekilde üzerinden geçiriyoruz. Tekrar bir dolama yapıyorum ve 2 ilmek düz örüyorum. Bu şekilde sıramın sonunda tamamlamış oluyorum. Sıramın başına şu 8 ilmek lastiğimden sonra 2 düz örerek başladım. Sıra sonunda yine 2 düz örerek bitirmiş oldum arkadaşlar. Böylece şu an oluşmaya başladı. Gördüğünüz gibi böyle 3 tane bu ajurlardan, üçgenlerden oluşan ara ve şu kısımlarda şu gördüğünüz düz ilmeklerin üzerine de popcornlar olacak şekilde ilerleyeceğiz. Örgümüzün kenarlarındaki biye çalışmamız da kendini göstermeye başladı. Şöyle gördüğünüz gibi kenarlarda böyle bir görüntü elde etmiş oluyoruz bu şekilde. Bu arada bir sonraki iliğimizi de burada söyleyeyim. Şu an şu kenarlardaki bu biye çalışmalarında şu gözüken sıraları sayarak ilerleyeceğiz. İliklerimizi açarken ilk iliğimizi şu an bu üçüncü ipimizden sonra, üçüncü sıramızdan sonra açmış gözüküyoruz. Bundan sonra eğer 1-1,5 yaş için örüyorsanız 12 sıra saydıktan sonra ikinci iliğinizi açabilirsiniz. Yani şöyle şu kenarlardaki 1, 2, 3, 4, 5 bu şekilde devam eden bu sıraları sayarak devam edebilirsiniz. Bunların sayısı 12 olduğunda ikinci iliğinizi açabilirsiniz. Eğer 2-3 yaş için örüyorsanız da bunların sayısı 13 olduğunda sonraki iliğinizi açabilirsiniz. Böylece 12 veya 13 sıra arayla iliklerinizi açarak devam edebilirsiniz pat kısmında. Evet, bu örgümüzün lastik pat kısmında örerek sıramızı tamamlıyoruz. Arka yüzde yine ilmeklerimizi ters olarak örerek sonraki ön yüze geçip devam ediyoruz. Tekrar ön yüze geldim. Sıra başındaki 8 ilmek lastiğimi ördüm. İlk motifimi, daha doğrusu ilk üçgen çalışmamı önceki sırada tamamlamış oldum. Şimdi bu sırada şurada sıra başında modelimize başlarken ilk sıramızda yaptığımız azur çalışmasını tekrar ederek devam edeceğim. 8 ilmek lastikten sonra bir tane dolama yapıyorum ve bir süre düz olarak ilmeklerimi örüyorum. 3 4 5 6 7 ilmek düz olarak ördüm ve şu örgüm boyunca arada bir düz ilmek olarak devam edecek olan ilmeğe geldim. Bunun her iki tarafında yine ajur çalışması yaparak devam edeceğim. Yani bu sırada lastik kısmından sonra bir tane doladım, 7 tane düz ördüm, bir tane doluyorum, bir düz örüyorum, tekrar bir tane doluyorum ve yine 7 düz örüyorum. 2 3 4 5 6 7 ve tekrar bu bir tane arada devam eden ilmeğe geldim. Bunun kenarlarında yine ajur çalışması yapıyorum. Bir dola, bir düz, bir dola yapıyorum ve tekrar 7 düz örerek devam ediyorum. Bu sırada bu şekilde ilerleyeceğiz. 7 düz,
Bir dola, bir düz, bir dola, 7 düz, bir dola, bir düz, bir dola. Bu şekilde devam edeceğiz. Sıramızın sonuna geldiğimizde dolama yaptıktan sonra yine 7 düz örüyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lastik kısmına geçmeden önce sıra başında olduğu gibi son bir dolama yapıyoruz ve lastiğimizi örerek sıramızı tamamlıyoruz. Sonrasında arka yüzü de örüp tekrar ön yüze gelip devam ediyoruz. Ön yüze geldim. Kenardaki 8 ilmeğimi ördüm. Şu an örgümün şu kısmındayım arkadaşlar. İlk üçgenlerimi oluşturdum. Şuradaki ajur çalışmasını yaptım ve ikinci üçgenleri oluşturacağım noktaya, şu kısma geldim. Buradan itibaren yine her iki taraftan kesmeler yaparak ikinci üçgenimi oluşturarak devam edeceğim. 8 ilmek lastikten sonra bir tane dolama yapıyorum. Bu arada şöyle şuradaki ilmek sayısını da hemen vereyim size. Şimdi bu bir düz olarak devam edeceğim ilmeğimize kadar 2, 4, 6, 8, 9. 9 ilmeğimiz var şişimizde. Bu 9 ilmekle üçgen çalışmamızı yapacağız. Lastik kısmından sonra bir tane dolama yapıyorum. Önümdeki ilmeğimi yönünü çeviriyorum. Bu ilmeğimi arkasındaki ilmekle birlikte bu şekilde ikisini birlikte alıyorum. Sonrasında arada 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmek düz örüyorum ve şişimde bu üçgene ait 2 ilmeğim daha kalmış oluyor. Şu devam eden bir ilmeğin önünde 2 ilmek daha kalmış oluyor. Bu ilmeklerimi de bu defa ilmeklerimin solundan şuradan birlikte alarak örüyorum. Bu şekilde ikinci üçgenimi oluşturmaya başlamış oldum. Bu ilmeğe geldiğimde yine her iki tarafında ajurlarla devam ediyorum. Bir tane doluyorum, bir ilmek düz örüyorum, bir tane daha doluyorum ve ikinci üçgen çalışmama geldim. Yine önümdeki 9 ilmekle çalışmamı devam ettireceğim. Önümdeki 2 ilmeğimin yönünü çevirip birlikte alıyorum. Arada 5 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmek düzden sonra sırada kalan 2 ilmeğimi bu defa sol kısımdan birlikte alıyorum. Tekrar bu bir ilmek şeklinde düz bir şekilde devam eden bir ilmeğe geldim. İkinci üçgen çalışmamı yapmış oldum. Bunun kenarlarında yine ajurla devam ediyorum. Bir dola, bir düz, bir dola yapıyorum. Bu şekilde sıramızda ilerliyoruz. Sıramızın sonuna geldiğimizde yine son bir üçgen çalışması yaparak sıramızı tamamlayacağız. Önümüzdeki ilk ilmeğin yönünü çevirip onu arkasındaki ilmekle birlikte örüyorum. Arada 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 ilmek düz ördükten sonra kalan 2 ilmeği bu defa sola doğru birlikte alıyorum. Ve lastik kısmına gelmiş oluyorum. Bir tane dolama yapıp lastiğimi örüp tamamlıyorum. Arka yüzümü de tamamladıktan sonra tekrar ön yüze geçiyorum. Sonraki ön yüze geldim. Kenar patımı ördüm. Kenar patımdan sonra bir tane düz ilmek örüyorum. Ve yine üçgen kısmına gelmiş oldum. Bir tane dolama yapıyorum. Önümdeki bir ilmeğin yönünü çeviriyorum. Onu arkasındaki ilmekle birlikte örüyorum. Ve arada 3 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3. Üçgen tepesinde 3 ilmek düz örüyorum. Ve üçgene ait son 2 ilmek şişimde kalmış oluyor. Bu ilmekleri de bu defa soldan şu kısımdan birlikte alarak örüyorum. Bu şekilde şu an ikinci üçgenimiz de oluşmaya başladı. Sonrasında bir dolama yapıyorum ve önümdeki 3 ilmeği düz olarak örüyorum. 1, 2, 3. Böylece bir motif tamamlamış oluyoruz. İkinciye geçiyoruz. Böylece bir motif tamamlamış oluyorum. İkinciye başlıyorum. Bir tane doluyorum. Önümdeki ilmeği yönünü çevirip arkasındakiyle birlikte örüyorum ve arada 3 tane düz ilmek örüyorum. 3 ilmek örüp üçgenimin
3 ilmek örüp üçgenin tepesinde kalan son 2 ilmeği birlikte sol kısımdan şöyle birlikte alarak örüyorum. Bir tane dolama yapıyorum ve önümdeki 3 ilmeği düz olarak örüyorum. Bu şekilde ikinci motifimi de tamamlamış oluyorum. Böylece devam ediyorum. Sıramın sonuna kadar geliyorum. Sıramın sonundaki son üçgen kısmına geldiğimde bu kısımda yine bir tane dolama yapıyorum. 2 ilmeğimi birlikte örüyorum. 3 ilmek düz örüyorum. Sonrasında 2 ilmeği daha birlikte alarak örüyorum. Bir tane dolama yapıyorum. Sonda kalan bir ilmeği düz olarak örüyorum ve 8 ilmek lastik kısmını da örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzümü de örüp tekrar ön yüze gelip devam ediyorum. Sonraki ön yüze gelip kenar patımı ördüm. Üçgenlerimi oluşturmaya devam ediyorum. 8 ilmek kenar patından sonra 2 ilmek düz örerek sırama başlıyorum. Sonrasında üçgen kısmına geldim. Bir tane dolama yapıyorum. Önümdeki ilmeğin yönünü çevirip arkasındakiyle birlikte örüyorum. Ve bu defa arada bir ilmek düz örüyorum. Ve üçgenin tepesinde kalan son 2 ilmeği de yine şu şekilde ilmeklerin solundan birlikte alarak örüyorum. Böylece üçgen kısmında bu defa 3 ilmeğe düşürmüş oluyoruz. İlmek sayımızı bir sonraki sırada bu 3 ilmeği birlikte örerek tek ilmeğe düşürmüş, bu üçgenimizin de tepesini kapatmış olacağız. Şimdi üçgenimi tamamladıktan sonra bir tane dolama yapıyorum ve sonraki ajur kısmına kadar, şu üçgenin başlangıç olan ilmeğe kadar olan 5 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir tane dolama yaptıktan sonra 2, 3, 4, 5 düz örüyorum ve ilk motifimi tamamlamış oluyorum. 5 düz örüyorum ve ilk motifimi tamamlamış oluyorum. İkinci motife başlıyorum. Bir tane dolama yapıyorum. Üçgenimin tepesindeki 5 ilmeği 3 ilmeğe düşürerek devam ediyorum. İlk 2 ilmeğimi bu şekilde birlikte örüyorum. Arada bir ilmek düz olarak örüyorum ve sonda kalan 2 ilmeği de yine düz olarak örüyorum. İkisini pardon birlikte alarak örüyorum. İkinci üçgenimi de tamamlamış oluyorum. Tekrar bir dolama yapıp 5 ilmek düz örüyorum ve 2 motif tamamlamış, ikinci motifi de tamamlamış oluyorum. Bu şekilde motiflerimi tamamlayarak ilerliyorum. Sıramın sonuna geldiğimde son üçgen kısmını da tamamlayıp sıramı bitireceğim. Bir tane dolama yapıyorum. Önümdeki 2 ilmeği birlikte örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. 2 ilmeği yine birlikte alıyorum. Üçgen tepesindeki ilmek sayımı 3'e düşürmüş oluyorum. Bir tane doluyorum ve sıranın sonunda kalan 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sıramıza 2 ilmek düzle başladık. 2 ilmek düzle bitiriyoruz ve lastik kısmını, ön pat kısmını da örüp tamamlıyoruz. Arka yüzümüzü de örüp ön yüze, tekrar ön yüze gelip devam ediyoruz. Sonraki ön yüze geldim. Kenar pat kısmını ördüm. Üçgenimin tepesini bu sırada kapatacağım. Kalan 3 ilmeği tek ilmeğe düşürerek devam edeceğim. Ama öncelikle önümdeki ilmeklerimi, önümde gözüken 3 düz ilmeğimi örüyorum. 1, 2, 3. 3 ilmek düz ördükten sonra bir tane dolama yapıyorum. Önümdeki ilk ilmeği bu şekilde örmeden şişime alıyorum. Kalan 2 ilmeği ilmeklerimin solundan, şuradan, şu kısımdan birlikte alıyorum. Örmeden aldığım ilk ilmeğimi diğerlerinin üzerinden bu şekilde geçiriyorum ve ilmeğimin tepesini kapatmış oluyorum. Bir tane dolama yapıyorum ve bir sonraki üçgenimdeki ilmekleri gelene kadar aradaki düz ilmeklerimi örüyorum. Yani şöyle baktığım zaman üçgenin tepesinde kalan 3 ilmekten önce 2, 4, 6, 7. 7 ilmeğim var. Bu 7 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir tane dolamamı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 ilmek düz ördükten sonra yine ilk motifimi yani bu şekilde tamamlamış oluyorum. Bir tane dolama yapıyorum. İkinci motifimi başlıyorum. 3 ilmeğimi bu defa tek ilmeğe düşürüyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğer ikisini birlikte örüyorum. Örmeden aldığım ilk ilmeği diğerlerinin üzerinden bu şekilde geçirerek üçgen tepesini kapattım. Tekrar dolama yapıyorum ve sıradaki 7 ilmeği düz olarak örüyorum. 7 ilmek örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7.
Böylece iki motifi tamamlamış oluyorum. Bu sırada ikinci üçgenlerimi de kapatmış oluyorum. Sizler de bu şekilde devam ederek motiflerimizi oluşturarak sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna geldiğimizde son üçgenimizi de kapatıp bitiriyoruz. 7 ilmek düzden sonra, en son 7 ilmek düz ördükten sonra bir tane dolama yapıyoruz. Üçgen tepesindeki 3 ilmeği bu şekilde tek ilmeğe düşürüyoruz. Tekrar bir tane dolama yapıyoruz ve kenar patı kısmına kadar olan önümüzdeki 3 ilmeği düz örerek bitiriyoruz. Sıra başında 3 düz ilmekle başlamıştık. Sıra sonunda 3 düz ilmekle tamamlamış oluyoruz. Kenar patımızı da örüp sıramızı tamamlıyoruz. Arka yüzde de yine ilmeklerimizi ters olarak ördükten sonra ön yüze geçip devam ediyoruz arkadaşlar. Ve böylece ikinci üçgenlerimizi de oluşturmuş olduk arkadaşlar. Şu an şu kısımdayız. Şurada ikinci motiflerimizi tamamladık. Ondan sonraki şu ajur kısmındayız. Yani üçüncü üçgenimize başlamadan önceki şuradaki ajurları yapacağız bu sırada. Bir sonraki sırada da son üçgenimizi başlayarak devam edeceğiz. Şimdi sıra başındaki lastik kısmımızı tamamlıyoruz. İlk 2 ilmeğimi örmeden aldım. Yanına 6 ilmek daha bir ters bir düz ön patımı lastiğimi örüyorum. 8 ilmek lastiğimi ördükten sonra bir tane dolama yapıyorum ve önümdeki ilmekleri şu aralarda birer ilmek düz olarak ördüğüm ilmeğe gelene kadar olan ilmeklerimi öreceğim. Şu ilmeğe gelene kadar önümde kaç ilmek varsa örüyorum. 2, 4, 6, 8, 9. 9 ilmek düz örüyorum. Lastik kısmından sonra bir tane dolama yaptım. 9 ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 ilmek ördükten sonra bu bir ilmeğin kenarlarından birer ajur, birer dolama yaparak ilerliyorum. Bir tane doluyorum, bir tane örüyorum, bir tane daha doluyorum ve tekrar 9 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 ilmek düz ördükten sonra bir tane doluyorum. Bir tane bu bir ilmeği düz örüyorum. Tekrar bir tane doluyorum ve tekrar 9 ilmek düz örerek ilerliyorum. Bu sıramızda bu şekilde tamamlıyoruz. Yani 9 düz, bir dola, bir düz, bir dola, 9 düz, bir dola, bir düz, bir dola şeklinde devam edecek. Sıramızın sonunda yine şu son üçgen kısmında 9 ilmek düz öreceğiz. 9 ilmeğimizi tamamladıktan sonra sonda yine 8 ilmek pat kısmımız kaldığında bir tane dolama yapacağız ve kalan 8 ilmeğimizi de örerek sıramızı tamamlıyoruz. Bir ters bir düz olarak ön pat kısmını tamamlıyoruz. Arka yüzde ilmeklerimizi ters örgü olarak örerek tekrar ön yüze geçiyoruz ve son üçgen kısmını da oluşturarak devam edeceğiz ön yüzde. Ön yüze geçip kenar patımı ördüm. Şimdi bir ilmek dolama yaparak bir sonraki üçgenimi oluşturmaya başlayacağım. Sonraki şu bir düz ilmeğe gelene kadar önümdeki 2, 4, 6, 8, 10, 11. 11 ilmekle bu defa üçgenimi oluşturacağım. 8 ilmek kenar patından sonra bir tane dolama yapıyorum. Önümdeki ilmeği yönünü çevirip arkasındaki ilmekle birlikte alarak örüyorum. Ve arada 4 tanesi giderse 7 ilmek düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu defa arada 7 ilmek düz örüyorum üçgenim için. 7 ilmek ördükten sonra sonda kalan 2 ilmeği, üçgenime ait olan sondaki 2 ilmeği ilmeklerimin solundan birlikte alarak örüp üçgeni tamamlamış oluyorum. Ve arada kalan bu bir ilmek kısmına geldim. Bunun her iki tarafından dolamalar yaparak ilerliyorum. Bir tane doluyorum. Bu bir ilmeğimi bir tane doluyorum. Bir ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir tane daha dolama yapıyorum ve ilk ilmek ilk motif kısmını bu şekilde tamamlamış oluyorum. İkinci motife başlıyorum. İkinci üçgene başlıyorum.
Üçgenimin ilk ilmeğinin yönünü çevirip arkasındaki ilmekle birlikte onu örüyorum. Sonrasında 7 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ilmek düzden sonra sonda kalan 2 ilmeği bu defa ilmeklerin solundan şuradan birlikte alarak örüyorum ve şu bir düz olarak devam eden her ilmeğin iki tarafından dolamalar yaparak ilerliyorum. Bir dola, bir düz, bir dola. Bu şekilde iki motif tamamlamış oldum. Böylece motiflerimi tamamlayarak ilerliyorum. Sıra sonuna geldiğimde yine şurada son üçgenimi de oluşturup devam ediyorum. Bir dolama yaptıktan sonra üçgenimin önündeki ilk ilmeği, öndeki üçgene ait ilk ilmeği bu şekilde ikisini birlikte alarak örüyorum ve 7 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ilmek düz ördükten sonra sonda kalan 2 ilmeği de soldan birlikte alarak örüyorum ve kenara kadar gelmiş oluyorum. Kenar patıma kadar gelmiş oluyorum. Pat kısmına geçmeden önce burada son bir dolama yaparak kenar patımı örerek devam ediyorum. Bu arada bu kısımda şöyle şuradaki ilk iliğimi şu kenardaki sıraları saydığım zaman 3. sıradan sonra açmıştım. Üzerine şu an sayıyorum 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 sıra şu kenardakileri saydığım zaman 12 tane olmuş oldu. Ördükten sonra şimdi burada ikinci ilik çalışmamı da yapacağım. Bundan sonra yine bu kenarlardaki kenarları saydığımızda 12 tane olunca sonraki iliğimizi koyacağız. Sonda 2, 4, 5 ilmeğim kalana kadar şöyle ilk 3 pat kısmına ait ilk 3 ilmeğimi örüyorum. 5 ilmeğim kaldığında bir tane dolama yapıyorum. Önümdeki 2 ilmeği şöyle ilmeklerimin sağ kısmından değil şuradan sol kısmından ikisini birlikte alarak örüyorum. Böylece bu iki ilmeği birlikte aldıktan sonra kalan 3 ilmeğimi de yine yönüne göre örüyorum. Bir ters ve 2 düz olarak örüp sıramı tamamlıyorum ve arka yüze geçiyorum. Arka yüzde ilmeklerimi ters olarak örüp sonraki ön yüze gelip motifime devam ediyorum. Sonraki ön yüze geldim. Kenar patımı ördüm. Motif çalışmama devam ediyorum. 8 ilmek kenar patından sonra bir ilmek düz olarak örüyorum ve üçgenimin ilmeklerine geliyorum. Şu an şöyle saydığım zaman üçgenimde 2, 4, 6, 8, 9 ilmeğim var. Bu sırada her iki taraftan birlikte alarak 7 ilmeği düşürerek devam ediyorum. Bir ilmek düzden sonra bir tane dolama yapıyorum. Önümdeki ilmeğin yönünü çevirip onu arkadaki ilmekle birlikte örüyorum. Sonrasında arada 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmek düz örüyorum ve üçgenimde kalan son 2 ilmeklerimi soldan şuradan birlikte alarak örüyorum. Böylece ilmek sayısını üçgen tepesindeki ilmek sayısını 7'ye düşürerek devam ediyorum. Sonraki üçgenimin olduğu şu başladığı 3 ilmeğe kadar arada 3 ilmeğim var. Bunları düz olarak öreceğim. Bir tane doluyorum. Bu 3 ilmeğimi örüyorum. Ve böylece bu kısma kadar şöyle bir motif tamamlamış oluyorum. İkinci motifime geçiş yapıyorum. 3 ilmek düzden sonra bir tane dolama yapıyorum. Önümdeki üçgen tepesindeki ilk ilmeğin yönünü çevirip arkasındakiyle birlikte örüyorum ve arada 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmek düz olarak örüyorum ve sonda kalan 2 ilmeği bu defa sola doğru olacak şekilde, sağa doğru pardon olacak şekilde ikisini birlikte alarak örüyorum ve tekrar bir dolama yapıp 3 ilmek düz örüyorum. Ve 2 motif tamamlamış oluyorum. Sizler de bu şekilde bütün motiflerinizi tamamladıktan sonra sıra sonuna geldiğimizde son üçgenimizde yine buradaki 9 ilmeği 7 ilmeği düşürerek devam ediyoruz. Bir tane dolama yapıyoruz. İlk 2 ilmeği birlikte alıyoruz. Arada 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmek 5 ilmek düz olarak ördükten sonra kalan 2 ilmeği sol kısımdan birlikte
alıyorum. Bir tane dolama yapıyorum ve kalan 2 ilmeği birlikte alıyorum. Bir tane dolama yapıyorum ve şişimde kalan bir ilmeği düz olarak örüyorum ve kenar patımı da örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzü de örüp tekrar ön yüze gelip devam ediyorum. Sonraki ön yüzde kenar patımı ördüm. Önümdeki 2 ilmeği düz örerek sırama başlıyorum. 2 ilmek düz ördükten sonra yine üçgen kısmına geldim. Bu defa ilmeğimin tepesinde, üçgenimin tepesinde 7 ilmeğim var. Bu 7 ilmeği 5 ilmeğe düşürerek bu sırada devam edeceğim. 2 ilmekten sonra bir tane dolama yapıyorum. Üçgenimin ilk 2 ilmeğini birlikte örerek başlıyorum. 2 ilmek birlikte aldıktan sonra 1, 2, 3 ilmek düz olarak örüyorum ve sonda kalan 2 ilmeği bu şekilde birlikte alarak örüyorum. Üçgenimdeki ilmek sayısını 5'e düşürmüş oluyorum. Ve devam ediyorum. Bir sonraki üçgen kısmına kadar olan ilmeklerimi öreceğim. Yani şurada şu ilmeğe gelene kadar bu defa önümde 5 ilmek var. Bir tane dolama yapıyorum ve bu 5 ilmeği düz olarak örüyorum. 2, 3, 4, 5. Böylece ilk motifimi tamamlamış oluyorum. Bir motif tamamlamış oluyorum. İkinci motifi aynı şekilde tekrar ediyorum. Bir tane dolama yapıyorum. Üçgenimin ilk 2 ilmeğini birlikte örüyorum. Arada 1, 2, 3 ilmek. 3 ilmek düz olarak örüyorum. Sonrasında kalan 2 ilmeği yine birlikte alıyorum ve buradaki ilmek sayımı 5'e düşürmüş oluyorum. Sonrasında bir tane dolama yapıp 5 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Böylece 2 motif tamamlamış oluyorum. Sizler bütün motiflerimizi tamamladıktan sonra sıra sonundaki son üçgenimizi de yapıp bitiriyoruz. Bir tane doluyoruz. İlk 2 ilmeği birlikte örüyoruz. Sonrasında 1, 2, 3 ilmek düz olarak örüyoruz. 3 ilmek düzden sonra 2 ilmek daha birlikte alıp 5 ilmeğe düşürüyoruz. Bir dolama yapıp sonda kalan 2 ilmeğimizi örüyoruz. Sıra başında 2 ilmek düz örerek başlamıştık. Sıra sonunda 2 ilmek düz örerek bitiriyoruz ve kenar pat kısmını da örüp sıramızı tamamlıyoruz. Arka yüzümüzü örüp tekrar ön yüze gelip devam ediyoruz. Sonraki ön yüze gelip sıra başındaki kenar patımı örüyorum. Bu sırada yine üçgenimizi küçültmeye devam edeceğiz ve bu şuralarda bir tane düz olarak devam eden şu ilmeğimizin yanında gizli arttırmalar yaparak devam edeceğiz bu sırada. Şu ana kadar örgümüzde bu kısımlarda şöyle ajurlar yaparak robamızı genişletmiş olduk. 3 defa bu şekilde ajur yaptık. Bundan sonra 2 defa gizli arttırma yaparak robamızı istediğimiz genişliğe getireceğiz. Sıra başındaki 8 ilmeğimizi, lastiğimizi ördükten sonra yanındaki 2 ilmeğimizi düz örerek sıramıza başlıyoruz. 2 düz ördükten sonra bir tane dolama yapıyorum. Şu an üçgenimin tepesinde bu sırada 5 ilmeğim var. Bunu 3 ilmeğe düşürerek devam ediyorum. Bir dolamadan sonra önümdeki ilk ilmeği arkasındakiyle birlikte örerek üçgenimin ilk bu kısmını küçültmüş oluyorum. Arada bir tane düz örüyorum ve kalan 2 ilmeği yine birlikte alarak ve 5 ilmeği 3 ilmeğe düşürmüş oluyorum. Yani burada şu kısımda yapacağımız ilk gizli artırmamızı üçgenimizin tepesinde 3 ilmeğimiz kaldığı sırada yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Üçgenimizin tepesinde 3 ilmek olan sırada gizli artırmamızı da yapıyoruz. Şimdi 3 ilmek düşürdükten sonra bir tane doluyorum ve şu aradaki ilmeğime kadar olan önümdeki 3 ilmeği örüyorum. 1, 2, 3. 3 ilmek düzden sonra şimdi bu ilmeğimin her iki tarafında birer gizli artış yaparak örgümde ilerlemem gerekiyor. Gizli arttırmalarımızı yaparken bu ilmeğimizin her iki tarafında görünen şurada ve şurada gözüken iplerimizi kullanacağız arkadaşlar.
Bu kısımda bu ilmeğimizin önündeyken, sağındayken şu sol şişimizi böylece bu ipin altından batırıp bunu şişimizin üzerine alıyoruz. Bir kez daha gösterelim. Bu iki ilmeğin arasında gözüken şu ipimizin altından şöyle sol şişimizi bunun altından bu şekilde batırarak bunu şişimizin üzerine alıyoruz. Eğer bunu böyle düz olarak örürsek tabi burada burada bir boşluk oluşacaktır. Bunu engellemek için bu ilmeğimizi çaprazlama olarak alarak öreceğiz. Yani buradan değil, ilmeğimizi şöyle şuradan biraz genişletelim. Şöyle şuradan ilmeğimizi alarak düz olarak örüyoruz. Burada bir ilmek kazanmış oluyoruz ve şu aradaki bir ilmeğimizi örüyoruz. Şimdi bir tane de bu tarafta ilmeğimizin solunda artış yapacağız. Yine aynı şekilde bu ilmeğin yanındaki şu ipi kullanarak yapacağız. Ama bu defa bu şekilde değil, yani ilmeğimizi böyle altından geçirmeyeceğiz. Bu defa ilmeğimizi şöyle içinden batırarak bu ipimizi şişimizin üstüne almış olacağız. İpimizi bu şekilde şişimizin üzerine aldıktan sonra yine bunu çaprazlama olacak şekilde öreceğiz. Yani böyle buradan bu şekilde değil de şöyle bu ilmeğimizi şöyle şuradan. Böylece bir ilmek de bu taraftan çıkarmış oluyoruz. Burada bu ilmeğimizin her iki tarafında birer ilmek gizli artırma yapmış oluyoruz. Ve önümüzdeki 3 ilmeği örerek devam ediyoruz. 1, 2, 3. Motifimizi tamamladık. İkinci motifimize başladık. 3 ilmek düzden sonra bir dolama yapıyoruz. Yine üçgen tepesinde küçültme işleminde devam ediyoruz. İlk 2 ilmeği birlikte alıyoruz. Bir tane dolama yapıyoruz. Pardon, bir tane düz örüyoruz. Kalan 2 ilmeği de ikisini birlikte alarak örüyoruz. Üçgen tepesindeki ilmek sayımızı 3'e düşürmüş oluyoruz. Tekrar bir dolama yapıyoruz ve önümüzdeki 3 ilmeği düz olarak örüyoruz. Şimdi tekrar bu bir ilmeğimizin hizasına gelmiş olduk. Bunun her iki tarafından aynı şekilde birer ilmek çıkararak gizli artırmalar yaparak devam edeceğiz. Her bu bir ilmek düz kısma geldiğimizde bu gizli artırma işlemine devam ederek robamızda ilerliyoruz. Hem buralarda üçgenimizi oluşturmaya devam ediyoruz. Hem de bu bir ilmeklerin kenarlarında bu gizli artırmalarımızı yaparak bu sıramızı tamamlıyoruz. Son defa bu işlemi yaptıktan sonra 3 düz ilmeğimizi, önümüzdeki 3 ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Son üçgenimizin olduğu kısma geliyoruz. Bir dolama yapıyoruz. Buradaki 5 ilmek sayısını 3'e düşürerek devam ediyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Bir tane daha dolama yapıyoruz ve pat kısmına kadar önümüzde 3 ilmeğimiz kaldı. Sıra başında 3 ilmek düz örerek başlamıştık. Sıra sonunda da yine 3 ilmek düz örerek bu sıramızı tamamlamış oluyoruz. Sıra sonundaki pat kısmımızı örerek bitiriyoruz. Arka sırada da yine ilmeklerimizi ters olarak örerek sonraki ön yüze geliyoruz. Bu ön yüzde ilk tomurcuk çalışmamızı da yapacağız. Şimdi arka yüzü örüp hemen ön yüze gelip devam ediyoruz. Sonraki ön yüze geldim. Kenar patımı ördüm. 8 ilmekten sonra 4 ilmek düz örerek sırama başlayacağım. Bu sırada tomurcuklarımı da oluşturmaya başlayacağım. 2 milimetrelik bir tığ kullanarak tomurcuklarımı yapacağım. 8 ilmek kenar patından sonra üçgenime kadar olan önümdeki 4 ilmeği düz olarak örerek sıramı başlıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 ilmekten sonra bu sırada üçgenimin tepesinde kalan bu 3 ilmeğimi tek ilmeğe düşürerek devam ediyorum. 4 ilmeğimi ördüm. Bir tane dolama yaptım. Önümdeki ilk ilmeği örmeden şişime alıyorum. Yanındaki 2 ilmeği soldan birlikte alarak örüyorum. Örmeden aldığım ilk ilmeği diğerlerinin üzerinden bu şekilde geçirerek üçgenimi kapatmış oluyorum. Bir tane dolama yapıyorum ve önümdeki ilmekleri öreceğim. Şimdi bu üzerine tomurcuk yapacağımız şu bir düz ilmek olarak baştan beri bir düz ilmek olarak ördüğümüz ilmeğin her iki tarafındaki birer ilmeklerin şu yanındaki birer ilmeklerin üzerine tomurcuklar yaparak ilerleyeceğiz. İlk ilmeğe kadar önümde 4 ilmek var.
Bu 4 tanesini örüyorum. Burada üçgen tepesinde dolamamı yaptıktan sonra 4 ilmek örüyorum. 2, 3, 4. Bu ilmeğimin her iki tarafındaki ilmeklerin üzerine birer tomurcuk yapacağım. İlmeklerimi bir tığ yardımıyla yapıyorum. Şöyle bu üzerine tomurcuk yapacağım ilmeğimi bu şekilde tığımın üzerine alıyorum. 1, 2. 2 tane zincir çekiyorum. Tığımın başını bu şekilde dolayarak trabzanlar yaparak ilerleyeceğim. Bu ilmeğimin içine toplam 4 tane trabzan yapacağım. 2 zincir çektim. Üzerine 4 tane trabzan yaparak ilerleyeceğim. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar ilmeğimin içine batış yapıyorum. Trabzanımı şöyle bir defa çekiyorum. Ama ikinci ipi çekmiyorum. İkincisini bu şekilde tığımın üzerinde bırakıyorum. Tekrar ikinci defa aynı işlemi uyguluyorum. Bir defa çekip bir ip bırakıyorum. 2 oldu. 3 oldu ve dördüncü trabzanımı yapıyorum. Böylece 4 tane trabzan yapmış oldum ve tığımın üzerinde 5 tane ilmek şöyle gözüküyor şu anda. Bunların hepsini bu şekilde birlikte çekiyorum. Ve bir tane zincir çekerek burada bunları sağlamlaştırmış oluyorum. Eğer böylece bu ilmeğimi bu şekilde takarsam bu kısımda bir boşluk oluşacaktır. Bunu engellemek için şöyle yapıyoruz. Şöyle buradaki şu kısımdaki ipimiz görünüyor. İpimizi şöyle şu şekilde ipimizi bunun altından geçiriyoruz. Buradan bu ilmeği alıyoruz. Ve bu ilmeği tekrar şişimize takarak ilk popcornumuzu oluşturmuş oluyoruz. Arada bir ilmek düz olarak ördük. Ve tekrar bu bir ilmeğin yanındaki bu defa bu taraftaki ilmeğin üzerine tekrar bir popcorn daha yapıyoruz. Ve tekrar bu ilmeğimizi şişimize takarak ikinci popcornumuzu da oluşturup devam ediyoruz. 1, 2, 3 ve 4. 4 ilmek örüyoruz ve tekrar üçgen kısmına gelmiş oluyoruz. Üçgenimizin tepesini kapatıyoruz. Bir tane doluyoruz. İlk ilmeği örmeden aldık. 2 ilmeği birlikte ördük. Örmeden aldığımız ilk ilmeği diğerinin üzerinden geçiriyoruz. Bir dolama yaptık ve tekrar popcorn oluşturacağımız kısma geliyoruz. Önümüzdeki ilk 4 ilmeği örüyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 ilmekten sonra yine bu aradaki bir düz ilmeğimin kenarlarındaki ilmeğimizin kenarlarındaki 2 ilmeğin üzerinde popcornları yaparak devam ediyoruz. Bu şekilde bu kısımlarda popcornlarımızı oluşturarak bu sıramızı tamamlıyoruz. Popcorndan sonra 4 tane düz örüyoruz. 2, 3 ve 4. 400'den sonra bir dolama yapıyorum. Ve üçgen tepesini bitirmiş oluyorum. Tek ilmeği düşürmüş oluyorum. Son defa bir üçgen yapmış oluyorum. Tekrar doluyorum ve kenarda pat kısmına kadar önümde olan ilmeklerimi örüyorum. 1, 2, 3, 4. 4 ilmek düz örüyorum ve kenar patımı da örerek bu sıramı da tamamlamış oluyorum. Böylece bu sırada ilk popcornlarımızı yapmış olduk. Arka yüzümüzü örüp geleceğiz. Sonraki ön yüze geldiğimizde bunların şu ortasına bir popcorn daha yaparak motifimizi tamamlamış olacağız. Sonraki ön yüze geldim. Kenar patımı ördüm. Bu sırada artık üçgenlerimizi tamamladık. Bu kısımlarda düz örgü olarak örerek devam edeceğiz. Şimdi sıra başından başlıyorum. Şu popcornumu öreceğim. Üzerine popcorn yapacağım. Sıraya ilmeğe gelene kadar önümde ne kadar ilmeğim varsa onları örüyorum. 8 ilmek kenar patından sonra 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 12 ilmek örüyorum. 13. ilmek, yani şu başından beri bir düz ilmek olarak devam eden ilmeğin üzerine yine bir popcorn çalışması yapıyorum. Popcorn oluşturup devam ediyorum. Sonraki popcorn yapacağım yere kadar ilmeklerimi düz olarak örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. 13 tane örmüş oldum. Şöyle 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. 13 ilmek ördükten sonra yine bir popcorn yaparak tamamlamış olacağım. Bundan sonra robamızda bir sıramız daha olacak. Artırma yapacağımız bir sıramız daha olacak ve o sırayı da tamamladıktan sonra roba çalışmamızı bitirmiş olacağız. Şişimizin üzerine alalım. Popcornu şöyle elimizde şöyle bir düzeltelim. Evet. Ve kalan ilmeklerimizi de örüp sıramızı tamamlıyoruz. Düz örgü olarak bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar, pat kısmına kadar örüyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde son popcornlarımızı yaparak tamamlıyoruz. Arka sıramızı bitirip ön yüze geçiyoruz. Ön yüzde son bir artırma, gizli artırma çalışması yaptıktan sonra baba modelimizi tamamlamış olacağız. Arka yüzü tamamlayıp tekrar ön yüze geçtim. Kenar pat kısmı ördüm. İlk 8 ilmeğimi ördüm. Şimdi bu sırada bir defa daha gizli artırma yaparak robamızı tamamlamış olacağız. Gizli artırmalarımızı bu son popcorn yaptığımız ilmeğin her iki tarafından yapacağız. Şu kısımda yaptığımız, şurada oluşturduğumuz gizli ilmekler gözüküyor. Bunların aynısını bu sırada tekrar ederek bitireceğiz arkadaşlar. İlk 8 ilmeğimizi ördük. O kısma kadar, yani popcornumuzun olduğu ilmeğe kadar olan ilmeklerimizi örüyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 12 ilmek ördüm. Bu popcorn üzerine popcorn yaptığım ilmeğin her iki tarafından ilmeklerimi çıkaracağım. Bu iki ilmek arasındaki şu ipimi, sol şişimi bu şekilde, bu ilmeğimi altından geçiriyorum. İpimi şişimin üzerine bu şekilde alıyorum. Şuradan şöyle biraz ipimi rahatlatarak şu şekilde çaprazlama olacak şekilde buradan bir ilmek çıkarıyorum, örüyorum. Fazladan bir ilmek elde etmiş oluyorum ve bu aradaki o ilmeğimi örüyorum. Bu defa da bu taraftan bir ilmek çıkaracağım. Şişimi bu şekilde, yani bu defa böyle ipimi üstüne almıyorum. Alttan şöyle şişimi batırarak bu ilmeği böylece şişimin üzerine alıyorum. Ve bunu yine çaprazlama olacak şekilde bu şekilde örüyorum. Bir ilmek de bu şekilde çıkarmış oluyorum. Ve devam ediyorum. Sonraki popcornumun olduğu ilmeğe kadar örüyorum. Bu ilmeğe geldiğimde yine burada bir arttırma çalışması yapıyorum. Böylece her popcorn tepesinde ortadaki bir ilmeğin kenarlarında gizli artırma yaparak ilerleyeceğiz ve bu son sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. Bundan sonra bir arka yüz daha öreceğiz. Arka yüzde bütün ilmeklerimizi ters olarak örüp tekrar ön yüze geliyoruz ve robamızı tamamlamış oluyoruz. Böylece roba modelimizi tamamladık. İster hırka, ister yelek, ister elbise, istediğiniz her türlü örgünüzde kullanabileceğiniz şık bir model. Videomu beğeni ve yorumlarınızla desteklerseniz memnun olurum. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Abone olduğunuzda zil simgesine dokunarak bildirimleri açıp yeni yükleyeceğim videolarımdan, modellerimden anında haberdar olabilirsiniz. Yeni bir örgü videosunda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.